Mi ta preocupa. E ultimo añanan e capacidad policial a baha considerablemente. Cuerpo Policial tin falta di casi 50% di su capacidad y pa e parti operacional esaki casi 40%. E desaroyo aki tin consecuencia grandi pa e parti operacional y pa e bienestar di mi coleganan. Mi ta ripara cu mi hendenan ta cansa, hopi cansa. Esey pasobra nan ta traha mas cu 16 ora pa dia. Mi ta nota cu nos ta cabando cu nos coleganan, pasobra nos ta exigi mucho hopi di nan. Mescos cu seguridad di nos pueblo ta central y e bienestar di mi coleganan ta mi prioridad. E Minister di Husticia ta na altura di e situacion aki. El a compromete di trece un solucion. Solamente ora cu nos polisnan ta bon di salud, fisicamente y mentalmente, nos por garantisa e seguridad en general. E ta importante pa nos reevalua nos tareanan. No pasobra cu nos kier, pero pasobra nos no por otro. Hunto cu e Minister di Husticia y e Procurador General nos lo defini cada tarea, pa mira kico por y kico no por. Pero, sin cu esaki ta bay a costo di e salud di mi hendenan, pa mi esaki ta inaceptable. A pesar di e problema cu nos capacidad, nos lo garantisa e seguridad di nos pueblo. Mi ta hopi agradecido di tur esfuerso y sacrificio di mi coleganan. Ta haci pa logra cu nos pais ta safe. Boso por conta cu nos.